da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Hyfryd fel arfer i weld chi, yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. It's lovely to see a few visitors with us this morning and hope we all have a blessing of being together. And hopefully you all have the Gymanfa Ganu programs which have arrived, so we'll be using these in our services in preparation for Gymanfa Westminster ar Sul y Cofio. Felly gwnewch nodyn o'r dyddiad hefyd yn eich dyddiaduron. Ac fe unwn ni i ganu yr ail emyn, "O tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y daethost ar dy newydd wedd, a'r drysau ynghau at rai dan ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefara dy dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau d'aberth mawr," yr ail emyn yn y rhaglen. Fe ddaw'r darlleniad y bore yma o'r Efengyl yn ôl Luc, yr unfed bennod ar hugain. We are reading this morning from Luke's Gospel, the 21st chapter of Luke's Gospel. And if you're following in your English Bibles, which are in the pews, We're on page 1072. 1072 of the English Bibles in your pews. That's Luke's Gospel, the 21st chapter, and I'm beginning to read at the 25th verse. The 25th verse of the 21st chapter of Luke's Gospel. Bydd arwyddion yn yr haul a'r lloer a'r sêr. Ar y ddaear bydd cenhedloedd mewn cyfyngder yn eu pryder, rhag trymu ac ymchwydd y môr. Bydd pobl yn llewygu gan ofn wrth ddisgwyl am y pethau sy'n dod ar y byd, oherwydd ysgydwyr nerthoedd y nefoedd. A'r pryd hwnnw gwelant fab y dyn yn dyfod mewn cwmwl gyda nerth a gogoniant mawr. Pan ddechreua'r pethau hyn ddigwydd, ymunionwch a chodwch eich pennau, oherwydd y mae eich rhyddhad yn agosáu. Adroddodd ddameg wrthynt, edrychwch ar y ffigysbren a'r holl goed. Pan fyddant yn dechrau deilio, fe wyddoch eich hunain o'i gweld fod yr haf bellach yn agos. Felly chwithau, pan welwch y pethau hyn yn digwydd, byddwch yn gwybod fod teyrnas Dduw yn agos. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid ar genhedlaeth hon heibio nes i'r cwbl ddigwydd. Y nef a'r ddaear ânt heibio, ond fy ngeiriau i nid ânt heibio ddim. Cymerwch ofal rhag eich meddyliau cael eu pylu gan ddiota a meddwi a gofalon bydol, ac i'r dydd hwnnw ddod arnoch yn ddisymwth, fel magl, oherwydd fe ddaw ar bawb sy'n trigo ar wyneb y ddaear gyfan. Byddwch effro bob amser, gan ddeisyf am nerth i ddianc rhag yr holl bethau hyn sydd ar ddigwydd, ac i sefyll yng ngwydd mab y dyn. Yn ystod y dydd byddai'n dysgu yn y deml, ond byddai'n mynd allan ac yn treulio'r nos ar y mynydd a elwir Olewydd. Yn y bore bach deuai'r holl bobl ato yn y deml i wrando arno. Ychwanegu Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu ein hail emyn, sef rhif 7, number 7. Distewch, cans mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Dewch, plygwch ger ei fron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod yw efe lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch, mae presenoldeb Crist y sanctaidd un ger llaw. Rhif y 7. Yes. Cyfle ni nawr i ddod ger bron Duw mewn gweddi. I'm sure our thoughts and prayers, especially this last week, as we prayed on Wednesday in the midweek service, are with the people of Morocco and Libya. Dear me, they think the numbers now might be as much as 20,000 have been lost in Libya. So I'll be praying specifically about that in our prayers today. And also just to note, I know some have asked, well, can we give practically? So we'll be donating our diolchgarwch when we come to our harvest Thanksgiving. There'll be a special collection, there'll be ongoing, I'm sure, for the work there, for the rebuilding and the humanitarian work there. So I'm sure we think of those and all other people. It's, as I mentioned, these things are certain places are very, we're aware of certain places because of the news. But of course, there are natural disasters and conflicts and wars going on all over the world. And we think of all people suffering this morning. Felly, cyfle i ni nawr i ddod ger bron Duw mewn gweddi. Cydweddïwn, let us pray. Arglwydd ein Duw, wrth i ni nesau atat ti unwaith eto fel hyn yn ein hoedfa foreuol. Fe gofiwn ni eiriau'r salmydd gynt, "Fy enaid, bendithia yr Arglwydd, ac nac anghofia ei holl ddoniau ef." Ac er ein bod wedi sôn am bobl mewn angen a gwewyr y bore yma, i ni yn cofio am dy fawr drugaredd yn cofleidio'r byd, yn enwedig mewn amseroedd o angen. We come now in prayer as your people have done throughout the centuries and throughout the ages. And we are part of that glorious witness, the glorious cloud of witnesses in heaven and earth this morning. Your worshippers throughout the ages. And we come now seeking that same blessing, the same mercy and forgiveness as your people have done throughout the ages. Trugarha wrthym yn awr, O Arglwydd. Trugarha wrthym yn ein gwendid. Ein gwendid a'n ffolineb. Ninnau sy'n dewis y tywyllwch yn lle'r goleuni mor aml. Yn troi'r union yn gam a'r gwirionedd yn gelwydd. Bydd gyda ni. Ond clodforwn dy enw di ac i ni'n diolch i ti o'r newydd nad wyt yn talu i ni yn ôl ein haeddiant ac yn ôl ein hanwireddau. Ac i ni'n llawenhau unwaith yn rhagor y bore yma fod Iesu wedi dod i'n byd ni, i'n derbyn ni fel pechaduriaid. As we come before you now, we thank you once more for the great gift of your Son, Jesus. And forgive us for taking that great gift so for granted so often. He gave his life for us, yet so many during that time passed by without regarding the thing. And so many pass by now without realizing and regarding his sacrifice for us. And may we now, through the act of this simple service this morning, renew our service and our indebtedness to him. Gweddïwn, O Dduw, am y ras angenrheidiol hwnna i adlewyrchu dy gariad di yn y byd. Fel i ni'n dweud yn aml yn ein cyfamod eglwysig, i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. Dyna yw ein gweddi ni, dyna yw ein braint ni, dyna yw ein dyletswydd ni fel dilynwyr Iesu Grist yn y byd. Bydded i ni geisio cymod a heddwch a phawb y bore yma. "Gwna fi yn addfwyn fel tydi," meddai'r hen emyn, "wrth bawb o'r isel rai. Gwna fi yn hoff o wrando cwyn a hoff o faddau bai." And as we remember Jesus' love and concern for others, we remember all those in need this morning. We've mentioned already those people in in Morocco and Libya. We pray for them now where their lands have been turned into turmoil over these last few days, this last week. We pray for all those who have lost loved ones. We pray for those who are helping them now, all the different agencies and humanitarian agencies. Bydd gyda nhw, yn gefn ac yn gymorth, i'w cynorthwyo nhw yn eu gwaith nawr. And as we pray for those far afield, we pray for those nearer at home. We pray for many of our fellow members here, the family of faith at Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Ac yn cofio amdanyn nhw, rai yn gwrando y bore yma, rai a garai fod yma yn bresennol, ond oherwydd afiechyd yn methu â bod gyda ni. Bydd gyda nhw yn nodded a gad iddyn nhw deimlo nawr. May they feel that we are thinking and praying for them and remembering them during our service this morning. Ac yna'n olaf, O Arglwydd, fel ym mhob oedfa, i ni'n cyflwyno ein hunain. I ni'n gweddio drosom ni ein hunain. Pan fethwn ni, pan lithrwn ni, pan drown ni yn ôl i'n hen lwybrau hunanol gynt. Bydd gyda ni i'n tynnu ni'n ôl megis, i'n tynnu ni'n ôl i'th gorlan glyd. Maddau ni, maddau ni gan hynny, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, fel i ni'n gweud yng Ngweddi'r Arglwydd. A mae'n bod yn gofyn y cyfan oll yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. Maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant am oes oesoedd. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to members, friends and visitors to our service this morning. A croeso hefyd i bawb sy'n ymuno â ni ar y we. A ni'n ddiolchgar wrth gwrs i'n gweinidog am ei arweiniad ac i Will am ei gyfeiliant wrth yr organ. Yn ôl y patrwm arferol, bydd cylch trafod Beibledd am hanner awr di pedwar ac oedfa gymun yma am 6 o'r gloch heno. Sul nesaf bydd y Parchedig Anthony Williams wrth y llyw yn oedfa'r bore ac Andrew Brown yn arwain oedfa'r hwyr. A dydd Mercher am hanner dydd cynhelir oedfa ganol wythnos yn y neuadd islaw gyda the a chyfle am sgwrs i ddilyn. And after the midweek service this coming week at five past one, Justin Evans will give an organ recital. And Justin is the organist and musical director of St. James's Spanish Place. And as I said last week, he comes from North Pembrokeshire. Ar Hydref yr 8fed, October the 8th, cynhelir ein hoedfa ddiolchgarwch a chroeso i'r ddinas am 11. A bydd Côr Llundain yn cyfrannu'r oedfa. Hefyd, dewch eich cyfeillion gyda chi. A bydd lluniaeth ysgafn ar gael ar ôl yr oedfa yn y neuadd. Dyddiad i'w gofio. Noson cwis yn y neuadd i godi arian i elusen St Mangos. Nos Wener, Hydref y 13 am 7 o'r gloch. Tocyn am 10 punt. A'r cwisfeistr fydd Rob Skewen. Felly chi'n gwybod bydd digon o hwyl. Dewch â'ch ffrindiau i ffurfio ford. That's a date for your diary. A quiz night in the hall below to raise funds for the homeless charity St Mungo's on the Friday evening, October the 13th at 7 o'clock. And tickets are £10, and that includes a snack. Please bring your friends to form a table and also cash for donations for drinks. I've been asked to announce a concert at St Luke's Church, Sydney Street, Chelsea. The Metropolitan Police Choir in concert with Blaenavon Male Voice Choir on Saturday, the 7th of October. And that's between 4:30 and 6:30. And tickets are free. If you would like more details, there's a poster in the lobby. That's the Saturday, the 7th of October. Yn ystod yr wythnos sydd i ddod, bydd y sâr yn dechrau gwaith i addasu rhan flaen y capel yn ôl yr hyn a gytunwyd yn y cwrdd eglwys diwethaf. So, during the coming week, the carpenter will start work on adapting the front of the chapel as was agreed in the last church meeting. So it will look a bit different next week and for the next few weeks. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn nawr fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Ac fe unwn ni i ganu eto ein hemyn nesaf, sef rhif y nawfed, the ninth hymn. Iôr y nef am wel ar ddaear, edrych ar y maes y byd. Byd y greaist, gofiaist, geraist, brynaist yn yr aberth drud. Anfon arglwydd weithwyr i'r cynhaeaf mawr, y nawfed. Nes i ddarllen o Efengyl Luc ar ddechrau'r oedfa, a'r darn honno sy'n sôn am ddameg y ffigisbren. And although there's much to say about the parable of the fig tree, which is it's included, in fact, in the Gospels of Matthew, Mark, and Luke, I'd say underlining its importance as one of the great parables of Jesus. But I'm not going to concentrate so much on those words this morning. I have preached on that parable before, and I'm sure I will again. And I'm sure you've heard many sermons on the parable of the fig tree. But I want to look rather at a verse from the book of Proverbs, which speaks of another fig tree. Another fig tree. A dyma'r geiriau yn Gymraeg. These are the words in Welsh to begin with. Yr un sy'n gofalu am ffigisbren, sy'n bwyta o'i ffrwyth. A'r sawl sy'n gwylio tros ei feistr yn cael anrhydedd. Whoever tends a fig tree will eat of its fruit. And he who guards his master, or waits on his master in the old translation, will be honored. If a person in Palestine during the time of Jesus looked after his fig tree and kept it in good condition, he'd be rewarded for his care and diligence with, I'd say, a crop of essential fruit and oils, which would be produced by the fig tree, of course. Part of the staple diet of the time, just like the olive tree in Mediterranean countries. Odysseus Elytis, the great Greek Nobel Prize winning poet, he famously said that all a Greek person needed was an olive tree and a boat. That's all he said. If you have an olive tree and a boat, you could rebuild Greece. Yeah. Ac yn yr adnod hwn o lyfr y Diarhebion, ni'n gweld y ffigisbren yn cael ei ddefnyddio fel delwedd, a'r gwas hwnnw sy'n gofalu am y ffigisbren, yn gofalu am ei feistr, yn cael anrhydedd, cael ei anrhydeddu. If a servant would carefully guard or wait on his master, according to the verse, he was sure to be honoured. Now, a good master or a good boss, if you want to bring things, the imagery, just think of it like that, if you would, the imagery a little more up to date. A good boss usually makes a good worker, or should do as well. A good worker and a good servant. They say all the best bosses are the best workers as well. But of course, I'm not speaking in a worldly sense this morning, because we're going to speak this morning of a higher master, a much higher master, a better boss than anyone has ever had, who was also the most faithful servant and worker that was ever seen as well. I wish to share with you now this kind of superior service, as it were, which brings all of those who are engaged in this superior service the highest honor possible. They will be honored. The happiness of people who take even the lowest place and fulfill the meanest and most basic tasks for their Lord and Saviour will surely be honoured. Ie, dewiswn gadw drws yn nhŷ fy Nuw. Chi'n cofio'r adnod o'r salmau? Dewiswn gadw drws yn nhŷ fy Nuw o flaen trigo ym mhebyll annuwioldeb. I'd rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wickedness. And my first heading for you this morning, just to consider this relationship which exists between us and our Lord Jesus Christ. He is our master. Ef yw ein meistr ni. Now, obviously, I can only speak this morning for those of you who believe that he is your master. And I only hope and pray, if there are some here today or those listening in who don't believe, that they may ponder these words and that the Holy Spirit will work in their souls to open their hearts and minds to the truth of the gospel, that he is your master. Nawr, mae pob yr un ohonom yn ddynol wrth reswm. We're all human. We're all human beings, and naturally we're governed in this world by other human beings, aren't we? But the master power, as it were, the main seat of government to everyone who professes to be a Christian is the supremacy of Christ. He's the main power. Ond oherwydd ein bod ni gyd yn ddynol, mae'n rhaid i ni ofalu am ein dyletswyddau bydol, yn does? Mae'n rhaid i ni ofalu am ein dyletswyddau beunyddiol bob dydd. Yes, and whilst we all have to live our daily lives in the workplace, we all have our work and doing the things which are concerned with this life, for all that, the master of your soul and heart shouldn't be your business or your work, whatever that might be, but rather Christ. Crist yw ein meistr, a dyle fe fod yn meistr ar ein meddyliau ni, hyd yn oed yn y gweithle, ar ein meddyliau, yn feistr ar ein siarad ni, yn feistr ar ein hymwneud ni ag eraill. I ni wedi cael ein galw i fod yn ddisgyblion iddo fe, cofiwch, ac iddo fe yn unig, neb arall. Now, the familiar words which read, "No man can serve two masters." Now, I often think that the stress shouldn't be placed on the word "two". People often say, "No man can serve two masters," but rather on the masters. No person can serve two masters. Because when you think of it, I mean, the truth of it is you can serve more than one master in life. You can have a few. Some have many different jobs, three or four jobs. They have different bosses. But, and this is the thing, you can serve four or half a dozen masters, but only one, and only one alone can be the master power. Only one can completely master us, the supreme dominance over us, over our lives and over our action. Oes neb yn gwasanaethu dau feistr, na'r peth, ddim dau feistr, dau feistr. Oherwydd o reidrwydd bydd un yn mynnu blaenoriaeth dros y llall, bydden nhw. It's impossible to have two master motives in life, or master ambitions or principles in life. You can't be like Groucho Marx and his famous quote, wasn't it? "These are my principles, and if you don't agree with them, I have others." Yeah? Wel na, dyw hynny ddim yn bosib gyda Iesu Grist, cofiwch. That isn't possible as a Christian. Only one person is our master, and that is our great principle in life. No man can serve two masters. And that person is Christ himself. But behind, of course, all of this, deep down in our souls as Christians, we have another reason for calling him master, because we belong to him. He has bought us with his blood. Christ is our master because he's bought us. Heir of salvation. Remember the hymn, "Heir of Salvation, purchase of God, born of his Spirit, washed in his blood." A nawr, i ni ddim yn eiddo i'n hunain bellach, na'r peth. Fel mae'r adnod yn dweud, oherwydd ei fod e wedi ein prynu ni gyda phris. After what he has done for us, there shouldn't be anything. There shouldn't be anything at all too great for us to do for him. Shouldn't be, that's the thing. But of course we all fall far short of the mark, don't we, so often. Ydyn ni'n rhoi ein hunain yn gorff ac yn enaid ac yn ysbryd i'w waith a'i wasanaeth yn ebyrth byw ar allor ei wasanaeth e? Fel mae'r adnod yn dweud. I often think when I use those words, I use those words often in a prayer as living sacrifices on the altar of his service, the verse. Dear me, is that what we really do? Offering ourselves as living sacrifices? They're easy words to say, but it's difficult to live, isn't it? Difficult to do. Sy'n fy arwen at yr ail bwynt dwi am rannu gyda chi heddi. Sef, gan ein bod ni yn weision iddo fe ac ynte yn feistr arno ni, Wel, os bosib, mae yna ymddygiad, yn does? Mae yna ymddygiad sydd yn addas ac yn weddus i ni fel gweision. That's my second point for you this morning. Seeing as we are servants, if we accept the fact that we are servants of Jesus and he is our master, surely there must be a conduct and a way of living which is expected and appropriate and proper for us as servants. Now, the servant in this text, he doesn't call himself his own, as I mentioned before, or consider his time to be his own. Now, no person who's employed by anyone else, I wouldn't have thought, during their work hours can say, "Well, this is my time." We talk about downtime and my time and this, that, and the other, and well, if a person is employed by somebody else, you can't say, "This is my time, I'll do what I like with it." I wouldn't like to employ somebody like that in my service. Dear me, what an attitude. And if we're true servants of Christ, we should always be about our master's business, as we read. We're never off duty as Christians. Os ych chi'n blismon, ych chi'n off duty weithiau, ond nid fel Cristion. Also, our duty as servants, it's our duty and responsibility to learn our master's will. Do you know, I'm convinced of one thing. I'm convinced there wouldn't be so many divisions and arguments within the church if we all came together and searched the Holy Scriptures diligently and prayerfully in order to discern God's will for us and what he meant the church to be. Dyw ewyllys Duw ddim o fewn credoau neu gyffes ffydd yr enwadau gwahanol, er mor bwysig yw rheini, a mae wedi bod yn y gorffennol, y Bedyddwyr, yr Annibynwyr, y Presbyteriaid, yr Anglicaniaid, na neb arall. Mae ewyllys a'i fwriad e o fewn yr ysgrythurau i'w ganfod fan hyn yn y Beibl. Ac ond nid ydyn ni hefyd yn adrodd, ydyn ni'n golygu hynny wrth i ni adrodd y cyfamod eglwysig i ddarllen yr ysgrythurau, to read the scriptures. His will is to be found here in the scriptures, and if we studied them more and more, and were determined to follow God's will, we would undoubtedly come to a closer union with Him as individual people and as a church, and every church as well. And whenever a boss or a master makes his will known, well, every true and faithful servant, he will do the work immediately, or should. They don't say, Well, I'll think about that for a later date. I'll start on that tomorrow." I had a friend who turned that popular phrase around and say very tongue-in-cheek, "Well, don't do today what you can put off until tomorrow." Yeah. Ond na, dim fel na. A chyn symud ymlaen at y pwynt ola dwi am rannu, mae rhaid i'r holl waith yma cael ei wneud yn bersonol. Ganddo ni yn bersonol. This work, it must be carried out personally by every worker and servant personally. The verse doesn't say the servant who employs another to guard his master will be honored. There's no subcontracting here as far as the work is concerned. There's no subcontracting on our part because Christ doesn't redeem us by proxy either. He's done it himself. His own self was given for us on Calvary, as we'd be remembering this evening in the communion service. Peidiwn fyth a cheisio i wasanaethu gan, odyn ni'n ni, ni codi arian, gwych o beth, o'n i wedi cyhoeddi am y cwis. Ond pidwn ni byth a dim ond codi arian a roi arian gan feddwl ein bod ni yn methu gwneud y gwaith i hunan. Ynde fe? Ie, mae'n dda o beth, dwi ddim yn dweud yn erbyn wrth reswm. Ond mae rhaid i ni yn bersonol i geisio gwneud y gwaith hefyd. Let us endeavour to give constantly, give of our personal service, speaking for Christ with our own lips, pleading for his cause with our own hearts, working for him with our own hands and feet. And briefly, before concluding this morning, to consider the reward which comes to the faithful servant. He who guards or waits on his master will be honoured. A'r sawl sy'n gwylio tros ei feistr sy'n cael anrhydedd, cael ei anrhydeddu. Any Christian, as I mentioned, we're all human, and any Christian in the world may well have other honours poured on them, besides the one of waiting on his master. But you know, I always find it a very sorry state when you see some, of course, trying to make themselves great and honoured in the eyes of the world. Mae rai, hyd yn oed Cristnogion, yn chwynychu ar ôl safle anrydeddus, falle, o fewn y gymdeithas, ac yn crefu ar ôl rhyw gydnabyddiaeth fel na weithiau. When you think of it, dear me, what possible honour can this world confer on a servant of Christ? Would an OBE or an MBE or a knighthood make the person better or more effective in the work of Christ? Nah. The servant of Christ finds honour in the service himself. The person who tends the fig tree looks to the fig tree for his figs. And the servant of the master looks to the master for his honour and doesn't desire any other honour from any other source. Bydded hynny yn ddigon o anogaeth ac o ysbrydiaeth i, a hwb i gario ymlaen yn y gwaith y bore yma, a phob bore arall yn y sicrwydd bod yr un sy'n gofalu am ffigysbren sy'n bwyta o'i ffrwyth, a'r sawl sy'n gwylio tros ei feistr yn cael anrhydedd, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i ddyweddu ein hoedfa. Rhif y chweched, number 6 in the Gymanfa programmes. O fendigaid geidwad, clyw fy egwan gri, crea ddelw'r cariad yn fy enau di. Carwn dy gymundeb nefol, heb wahân, gwelwn wedd dy wyneb, ond cael calon lân. O fendigaid arglwydd ar fy nhaith drwy'r byd, gwyned dy sancteiddrwydd y ddyddiau foes i gyd. Angau drin dangnefedd, tri y farn yn gân. Nefoedd wen ddi-ddiwedd, fydd i'r galon lân. Rhif y chweched. Oh, Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr, O Dad nefol, o dan dy fendith gyfoethog, a bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni, bob yr un ohonom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.